Adım Şakir, soyadım Selim. 1942 senesi aprel onda Qırımnıñ çöl tarafında Aqşeyh rayonındaki Büyükas köyünde doğdım. Eki yaşta olğanda qorantamnen, bütün milletimnen ana-Vatandan sürgün etildim. Balalığım, ösmürligim, gençligim ve aman-aman qırcamanlığım sürgünlik topraqlarında keçti. Men ne içün şiir yazam? Bu, menim göñlümniñ, yüregimniñ, qalbimniñ emiri.